Men meraqlı degilim. Tam qarşısına. Aqıllısıñ, tatlısıñ. Şaqa etme mennen. Ciddiyim, kerçekten de öyle. Er şey içiñde. Özüñni içinden azat etmege tırış. Tırışam, tırışam. Qolay degil. Yoq, pek qolay. Kel köstereyim. Küzgüge baq. Ne köresiñ? Küzgüge baq. Ne köresiñ? Men, men güzel qıznı körem. Sağ ol. Onıñ yanında ise kimni köresiñ? Bilmeyim. Maşallah, ilerlediñ. Öylemi? Ebet, evelden tek boq köre ediñ, şimdi ise yoq, demek netice. İçiñni temizlediñ. Şimdi ise bu boşluqnı toldurmaq kerek. Boş olmasın. İşte, yahşı etip, ögüñe baq. Güzel yüzüñ. Yüzüñde neler bar? Tasavur etmeyim. Diqqatlıca közleriñe baq. İçinde ne köresiñ? Belki, merametlik. Doğru, tolıp taşa. Daa ne? Baq. Ğaliba, fena degiller. Tamam bu, olar dülber. İçinde ne bar? İçimde ya naziklik barmı anda? Ebet, bol. Ya sevgi? E, sevgi pek çoq. Bolluq. Demek onı azat etmek kerek. Meni sevgeniñni ayt. Nasıl? Meni sevesiñmi? Evet, amma işte, bilesiñ, saña qarşı bazı duyğular bar, amma bu mence dostluq kibi, bilesiñ. Sevesiñ ya da yoq? Seni sevdim ilk seferden. Soñ, ayt bunı. Bu pek ağır. Sebebini bilesiñmi? Yoq. Çünki saña onı aytmadılar, öylemi? Sevginiñ yerine bir şey almasañ qıyın olur. E. Sevem seni, Andre. Buyur. Sevgiñni aldıñ, şimdi ise maña da tekaran ber. Sıra sende. Sevem seni, Angela. Ne de olsa adıñ. Doğru. Bunı tekrarla, amma adsız. Sevem. Şimdi özüñe yahşı baq. Ayt bunı. Baqam. Yapamam. Yapıp olasıñ. Özüñe baq. Saña sevgi duyğuları o qadar yetmey. Qayğıruvğa ve diqqatqa lâyıq olğanıñnı körmeysiñmi? Cesür ol. Seni o qadar vaqıt sabırlı dayanğan yaralı vucutıña ayt ki, onıñ bir maqsadı bar, kerekli yeri bar. Oña lâyıq olğanını ber. Evet. Men sevem seni, Andre. Sevem. Sennen ğururlanam, Andre.